Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kami, anak desa kreatif. Nah, pada kesempatan kali ini kembali lagi saya akan berbagi pengalaman, pengetahuan terkait cara mengatasi anak umur 2 tahunan ke atas yang mengalami influenza atau ingusan ya, dan dampaknya sampai batuk-batuk begitu ya. Nah, bagaimana kelanjutan video ini? Stay terus di channel ini. Jadi ketika sahabat mungkin ada anaknya yang lagi bermasalah hidung mampet ya, sampai ingusan begitu dan dampaknya sampai batuk-batuk, jangan khawatir, kita bisa menggunakan cara ini ya. Jadi caranya, yang bahan yang harus kita siapkan adalah daun kecut ya, daun kecut bisa dilihat dengan seksama model daunnya. Itu bisa dicek di lokasinya masing-masing ya. Rasanya ini sangat kecut sahabat ya, dan insya Allah dengan pemberian obat herbal ini, anak kita itu akan pemberian satu kali itu langsung ada perubahan ya sahabat, walaupun sebenarnya tidak langsung sembuh total begitu sahabat ya, tapi insya Allah langsung ada perubahannya. Kemudian caranya itu cukup mudah. Kita bisa ambil 5 atau ya sekitar 5 daunnya ya. Jadi daunnya itu bisa kita ambil yang paling mudahnya ya, yang paling mudahnya. Jadi ini dia sebenarnya ini daun mudah semua, tapi kalau yang lebih mujarab itu yang paling mudah sahabat ya, pucuk-pucuknya begitu ya, daun-daun mudanya. Jadi seperti ini misalnya ya, kita ambil 3 atau 5 daunnya ya. Kemudian kita ambil daun pisang itu, kemudian kita masukkan ke daun pisang, kemudian daun pisangnya kita lipat-lipat seperti ini ya. Kemudian selanjutnya kita bisa masukkan di pemanas ya, atau rice cooker yang sementara menyala ya. Ataukah bisa juga kalau misalnya kita memasak pakai panci, pada saat nasinya sudah mulai mau matang, sudah mau masak, itu bisa kita masukkan di atasnya ya, simpan di atasnya, diamkan 5-10 menit ya. Dan setelah biasa disimpan di rice cooker atau panci, itu daun kecutnya itu biasanya akan seperti kelihatan sudah dimasak begitu ya. Nah, kemudian selanjutnya daun ini kita kucek-kucek, digabungkan dengan bawang merah ya. Bawang merah ini kita iris-iris kecil-kecil, kemudian kita kucek-kucek ya, kita satukan, dan hasilnya akan seperti ini sahabat ya. Hasilnya seperti ini, bisa dilihat. Kemudian nanti airnya itu akan kita peras ya. Airnya itu kita peras. Jadi kalau misalnya airnya tidak terlalu banyak, bisa ditambahkan ya. Dan ukurannya itu kita kasih kurang lebih setengah sendok sahabat ya. Habis kita setengah sendok, jangan juga terlalu penuh ya, setengah sendok saja airnya, tetesannya. Kalau misalnya airnya agak kurang ya, bisa kita tambahkan air biasa ya, air minum. Kemudian kita teteskan mungkin 1 kali tetesan sampai 2 kali tetesannya. Yang penting airnya nanti itu sekitar setengah sendok ya. Kemudian selanjutnya langsung kita kasih minum, dan waktu yang paling bagus kita kasih minum kepada anak kita itu di waktu-waktu pagi, pada saat dia bangun, sebelum sarapan ya. Biasanya paling bagus itu waktu perutnya masih kosong. Dan insya Allah sangat mujarab sahabat, karena anak saya lagi terkena flu, dan setelah pemberian pertama alhamdulillah langsung ada perubahannya sahabat ya. Namun sekali lagi, kalau misalnya cara ini sudah kita terapkan dan mungkin 2 harian tidak ada perubahannya, 1-2 hari tidak ada perubahannya ya, saya sarankan untuk dibawa ke ahlinya, karena ini hanyalah berdasarkan pengalaman saja sahabat ya.
Jadi mungkin itu saja yang sempat saya bagikan. Terima kasih banyak. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.